Boramayi navamaṃ meghā, boramayi sudamaṃ meghā, boramayi sampanno. Itipi so bhagavā Tiriyanda boramayi, Thera boramayi, Ubha boramayi, Boramattha boramayi, Mettayi mettā karuṇā muditā upekkhā kusala sampanno. Itipi so bhagavā Medhaṃ boramayi, Paññā boramayi, Ubha boramayi, Boramattha boramayi, Mettayi mettā karuṇā muditā upekkhā kusala sampanno. Itipi so bhagavā Viriya boramayi, Khantayi boramayi, Ubha boramayi, Boramattha boramayi, Mettayi mettā karuṇā muditā upekkhā kusala sampanno. Itipi so bhagavā Sacca boramayi, Aṭṭhacatthā boramayi, Ubha boramayi, Boramattha boramayi, Mettayi mettā karuṇā muditā upekkhā kusala sampanno. Itipi so bhagavā Tiriyanda boramayi, Upekkhā boramayi, Ubha boramayi, Boramattha boramayi, Mettayi mettā karuṇā muditā upekkhā kusala sampanno. Itipi so bhagavā Boramayi, Mahātiriyanda boramayi, Boramayi, Ubha boramayi, Boramattha boramayi sampanno. Itipi so bhagavā Boranda borita, Boramayi, Tiriyanda borita, Boramayi, Ubha boramayi, Boramattha boramayi sampanno. Itipi so bhagavā Āhuneyya borita, Boramayi, Tividha borita, Boramayi, Ubha boramayi, Boramattha boramayi sampanno. Itipi so bhagavā Lohita borita, Boramayi, Ubha